Horas ma dihamu amang inang, salau masuk ma ke para pelayata, jongjong mahita, Udul meta saluna. Shalom. Kami parhaladon ni hurata pasahaton kita saluna. Selamat merayakan hari hamamatan Tuhan Yesus Kristus. Horas meta saluna. Huriani Kristus di hari perninggotan mamatan Tuhan Yesus sedarion itahalasod do balgani holong ni rohana binasabasahon ni Tuhatta tuhita airade iba namate dihau pinorsilang laho mamorsan dosata. Hamamate ni Yesus papatarhon holong ni rohanai dihita uju perdosa do pehita ai disido mate Kristus makokopita alani tama mauliate rohatta tuibana jala pusiota guarna alani tedehon ma Yesusku naung manubus au. Yesus
Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni to di perbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Nagabi pangoloy do Kristus pay mamate, pola tung mate tarsilang, di dia akasorok mi alehamatean, di dia pangagoonmu alebanuatoru. Haleluya. Martangiang mahita, oh Tuhan Yesus biru-biru ni debata nama morsan dosa nami, na jong dohami di jolom marningot ho nagatungi, takas doh watu sihami, habeber nitni natinaon mu di dolok Golgata, tuki dohami marningot dosa nami nama korhon hamatian mi, asi maroham, urupi mahami, asa gabi upani halo jaunmu hami. Amen. Tabuji Tuhata, mari demahita. Tatangihon ma patik ni debata, imana tersurat di Heber bidu 12 ayat 2. Tabereng ma iduk ni haproseauni, jala napa ujuk kosa, ima Yesus nama nauton parsilangani, sikat nilas ni roha, tohap naihian, sodie tongi hailaon, gabi hudul disiamun ni habangsa ni debata, ima sahatna atong rak mangidugugu mahita sian Tuhan debata lahu mangulahon patik naing. Ali Tuhan debata. Sai para gugui mahami mangulahon na hobbar tu patik mi. Amen. Mari de mahita. Tuhan
Tatopoti madosata martang yang mahita. Ale de bata amanami prasirohana sumurung. Napungudo hami di jolom martang yang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham nagudangido. Sai marasi ni roha mahoy man. Dami o Tuhan Yesus biru-biru ni debata nama morsan dosa nami. Sai pasunggulhon matotong turohanami pakkokok mi dihami. Asa maragugu hami mangulahon lomoni roham. Ala ni Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasesan ni dosata. Humokop hita gabe dosa do ibana nasutumadda dosa. Dibahin debata. Asa gabe hati goran ni debata hita marhite-hite ibana. Hasangapon madi debatana di kijang. Amin. Mari demahita. Hatani debata turpuk diari perningotan hamamate ni Tuhan Yesus sadarion. Imana tersurat di Sakaria biddu sia mamukat 10 sada saat rodi ayat 10 pitu tajahama secara responsoria. Hope marhite-hite mudar ni prapadanonmu paluauku akan terbuang sian ho. Sian godung naso marisi aik. Ai hirasior husitak juda diau. Jalahu parade ya Efraim tu parporangan. Jalahu sunggul akka anak mi alesion. Dopak akka anakmu. Ale tanu junani jala bahenokku maho hirapodang ni ulu balang. Jehovah Sebaot mangudingi nasida. Gabe suda panganon nasida jala lutak konokku akabatu ni abbalang. Jala minum nasida jala mahari buron hira sian anggur. Gabe gok nasida songon sawan pangurasan. Songon akka suhini langgatan. Jadi di hari nasa sadai ayaha hina dengganna jala aha hina ulina dahanon pasibur magodang akka doli-doli jala anggur akka namar baju ima sahatna martua do akka natu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Mari demahita nalau do biru-birui primahita jongjong.
Itaha tidakon maha porseau tai songon nahina tidakon di dong atas ha porseau di sadok pertibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugo naso hatu dosan nat mo paramit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai imana tinubuhon si Maria nagabe-gabe asyaton di porbadia andorang surakuan ido tuhata natu mahon naberni di panghuman di 100 nama terpajang beribadah di hau pinor silang na tuat tuban watong kumitano na mudak mangulu di ari patuluhon nama naik tu surgo lahuntut siamun di jabatan Jehovah amanai para guna suatu dosani isima ibana pemamulak sobot tutanoon manghumi halak nama mangdohot namate au porsea ditun di porbadia telah dong sada huria nabadia huria kapan niarak Kristen akan nabadia dohot dia sesani dosa dohot dia tai namando mulak mangulu sogot daging nihalak nam mate dohot dia muluan nasora sudah amin. Sunggul-sunggul dihita na parjolo pasca parjolo patu paun huriatta do pasca parjolo ima di hari Minggu tanggal 20 April 2025 parmingguan nama godang parjolo masuk pukul 6 WIB parmingguan nama godang paduahon masuk pukul 10.30 WIB parmingguan nama godang patuluhon masuk pukul 10.07 WIB parmingguan sekolah minggu masuk pukul 2 WIB parmingguan remaja masuk pukul 10.30 WIB. Na paduahon seksi sekolah minggu. Patu paun nihuriatta do marhite seksi sekolah minggu ima acara perlombaan mengalului telur di lapangan na di jolo bagas nihuria. Sialani sosohon matuhita ruas nama make lahan parkir di area bagas nihuria asa dikosongkan mulai Sabtu malam tanggal 10 April 2025 asaboy dipakai seksi sekolah minggu lautu acara perlombaning na patuluhon pasca paduahon patu paun nihuriatta do pasca paduahon ima di hari Senin tanggal 21 April 2025 masuk pukul 10.30 WIB na paupaton dung sidung parmingguan Jumat Agung patu paun nihuriatta do marulaon nabadia na palimahon dung sidung marulaon nabadia tapatupa do ulaon nahohom songonima sunggul-sunggul hita saluhna horas marita marid de mahita laos tapasahat ma pilihan sadaa dohot sadabi. Jesus buami oluku si pangoluton iki ai dibunuh musuhku
Dameni debatana semurung sian salut naroha. Imana mangramoti ati-ati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata di hamuna amanami nanami di Ari Sadarion hita marpungu di bagas joro ni debata ima namarningot hita di ari hamamate ni Tuhatta Yesus Kristus. Alani
saat ma hatan debata tu hita saluhutna hamuna naro tu bagas joroon secara onsite dohot hamuna na mandohoti secara live streaming. Tajalo mahatan debata sian buku Evangelium Markus bidu 15 mamuka mai sian ayat tolbutolu saat rodi itu ayat 40 sada tatangihon ma. Alai di hosniari songgop ma na holom tuliat tanoi saat rodi pukul tolu. Jadi di pukul tolu marsuara nabalga ma Yesus majohon ale debataku buasa tadi konommu au Eloi Eloi lama sabatani. Jadi adong ma deba na jongjong disi nau begesa gabe di dokma seliado jinonai alai marlojong ma sahalak ma nor nopon limut tu asom dilohoton maitu tolong laho painum ibana uhut ma didok atong taidama manang naros si Elia paijurhon ibana dungi marsuara nagogo ma Yesus laustos ma hosana. Jadi maribak bola dua ma hire-hire na di bagasan joroi sen kijang tutoru dung diida letnan na mangadopi ibana songoni HP parmatena gabe didokma tutudo anak ni debata halakon manatap-natap dosian nadao deba ina-ina songon si Maria Magdalena si Maria ni si Jakobus nauposo akup ni ina ni si Joseph duhot si Salome diuton nasida do ibana lao makobasi uju di Galilea dope ibana dukon ni lam landope akana asing narap nakok dohot ibana tu Jerusalem ima sahatna di hamuna manami inanami sudai hita napungu dison tung takas do hamamate ni tuhatta ima sada hal sangat mandasor di hapor syotei bahwa patuduhon holong ni rohani debata yang tiada taranya, yang tiada bandingannya. Dot manang ise, manang ahape. Panaonon ni debata marhite Yesus Kristus sudah klimaks, sudah pada puncaknya. Tidak ada lagi yang lebih dahsyat pengorbanan ni manangisepe yaso Tuhan debata. Karya keselamatan Allah digenapi dalam kematian Yesus di kayu salib. Yesus menjadi jalan keselamatan bagi kita semua orang yang percaya kepadanya. Dan ini juga merupakan bukan hanya sekedar laporan sejarah atau historis, tetapi lebih daripada itu merupakan kesaksian iman orang yang percaya kepadanya. Hamuna kadongan nahina holongan masa namar ningot hita diari hamamate ni tuhattai ima
Mate Kristus alani hita halak pardosa nagodak kita. Tapa husor-husor majo di bagasan rohat taganup. Ahado nahubain salahku tutuhakku. Unang majo hita lautu akadongata. Ibana namar salah do akan nasingi. Alai dirita majo taida. Jala berhadapan hita tu Tuhan debata. Nang mate terpajal di hau pinor silangi. Hasala dia do naso tarhalupau kita satu sonari. Mungkin alani tong dope hita di bagasan halebaon mangiton ibana. Tidak setia kita kepadanya. Lomolomotta seolah-olah hidup ini berjalan sendiri, kemana sukaku pergi, apa mauku kulakukan. Bisa saja sampai mati rasa, mate ni pakilalaan. Pokoknya berbicara kepada hagiot ni daging. Kalau enggak saya lakukan, itu bukan saya. Aka pangalaho narumari jala parange naolo manusai pikiran idongan bahkan boy terjadi ma namargoar ima dak persea dituhani ala nungadong dihita salutna marpangusadeon tu materi marpangusadeok kita tu utok-utok ta sehingga bisa kita menyangkal dia Tuhan Allah yang mengasihi kita sebenarnya. Sehingga dangadong be mebiar di dosa. Mangulaun gabus, mangototoy dongan, ya. Menyangkal kebenaran. Doklah nasingi ima hita uduk diadopan di debata Tuhan tunggodang dosaku sejak tubuh satu sonari. Siapa yang tidak pernah menyadari akan dosanya, siapa yang tidak pernah mengakui akan kelemahannya, dialah sesungguhnya
orang yang sangat-sangat berdosa. Disima Tuhani manopot hita saluhutna. Di bagasan sadarion. Mangauhon pakokopon ni Tuhani na luar biasa. Cintanya tanpa pamrih. Dia wujudkan itu sangat nyata. Hita jolma do satonga do maka holongi ibana. Alai ibana tuhatai gok holongna tuhita saluhutna. Nunga tatangihon hatani debata. Sian Evangelium Markus 15 ayat 30. Saat rodi tu ayat 41. Peristiwa Yesus dipersilakkan saat tu mate ibana. Na parjolo di ayat tolbutolui. Didok alai di hosniari songgok ma naholom tuliat tanoi saat rodi pukul tolu. Bukankah ini menggambarkan bumi dan seisinya, alam semesta ikut berduka atas kematian Tuhan kita Yesus Kristus. Ini salah satu sejarah bahwa tercatat pada peristiwa Yesus mate di hau pinor silangi saat memang holom lihat tanoi bayak koma tolu jom lilingna dungi di dogma ale debatakku buasa tadi konommu au pangarajumion ditadikon debata pajoni Yesus disilangi ale debatakku buasa tadi konommu au sambolus idauta sahira na ditadikon debatado tutu Tuhan Yesus sih. Alai sasitong na dakya adong parsirangan ni Yesus dot debata amai. Laos songonido nang sorry ngolu ni jolmai. Didok Marie Claire Bart dohot B.A. Parera didokma di buku Psalmen 22 ayat 2 sarupa do isina didok ale debatakku buasa tung tadi konommu au say madau-dau do akahatani ak ngukon sian hatuoku. Di sini pemazmur menyatakan dia telah mengambil jalan yang sempit, yakni jalan iman. Meskipun jalan itu penuh tantangan, kekecewaan dan ketegangan.
Dia telah mengambil jalan ini karena dia percaya bahwa Tuhan adalah Allah yang setia pada dirinya. Dia adalah Allah yang kudus penyelamat. Tuhan adalah Bapa. Begitu kuat kepercayaan pemazmur ini, sehingga di dalam penderitaan yang begitu hebat sekalipun masih tetap yakin dan sadar bahwa Tuhan itu Allahnya, Allah yang kudus, kepercayaan yang mendalam tak dikecewakan. Tuhan mendengarkan doanya. Nang songoni panidangyon pesalmenon merupakan panidangyon ni halak na persea. Sekalipun sulit jalan yang kita hadapi di depan kita saat ini, tetapi yang pasti iman itu berbicara kepada kita bahwa Tuhan tidak pernah meninggalkan kita sedetik pun. Pakilat tedumadokon, Tuhan di mana engkau sekarang ini? Tetapi kenyataannya jelas dia ada bersama kita. Ima naikon mangulu hapur syauta songo dia ma Yesus madok Eloi Eloi lama sabatani. Bukan berarti ditadikon debata amai Tuhata Yesus Kristus. Bukan berarti kita pun ditinggalkan Tuhan ketika kita menghadapi penderitaan. Sehingga hampir jarang do kita madele. Tetap kita berupaya. You have so good effort. How to do? Guide us, oh Lord. Tadok songoni tutuhani. Tunjukkan jalan kepada kami agar kami bisa menjalani kehidupan sehari-harinya. Ketika sang anak menghadapi ujian, masuk apapun dia, perguruan tinggi, swasta atau negeri, atau mau menyelesaikan tugasnya, taingot di TKIP, pasti dak dik duk do jantung tai, buado tahe berdebar-debar, boy doau, bado tahe, lulus doau, mau nang doau. Nah, seperti itulah ujian yang kita hadapi sehari-harinya. Tetapi penyataan ale debataku buasa tadi konomu au adalah dari sisi kemanusiaan, seolah-olah as if, tetapi kenyataannya Tuhan tidak pernah meninggalkan kita, walau sedetik pun. Walau sedetik pun. Dungi ahna masa muse taida di ayat 35. Jadi adong madeba na jongjong disi na umbegesa gabri dokma sieliado jinonai. Inilah sudut pandang mereka yang tidak benar. Dan mereka mempermainkan peristiwa penyaliban dan kematian Yesus dengan mengatakan sieliado jinonai. Kemudian apalagi yang terjadi? Ale marlojong masahalak manor nopon limut tu asom
di lohot ton mai tu tolong lau painum ibana hut madidok atong taidama manang naro si Elia pai jurhon ibana. Mereka menginginkan bukti untuk mereka percaya. Mereka berpikir bahwa apabila bunga karang itu dicelupkan ke dalam anggur asam dan diberikan kepada Tuhan, maka kematian itu tidak akan terjadi. Karena dianggap Elia datang untuk menurunkan dia. Inilah konsep pemikiran manusia yang salah. Inilah pemikiran manusia yang selalu ingin bukti. Padahal Yesus mengajarkan berbahagialah mereka yang tidak melihat namun percaya. Jot-jot dohita tong songoni ikon wida bohini Tuhani. Dia boy di hida bohini Tuhani. Dang boy, bagaimanapun caranya. Tetapi fakta yang bisa kita rasakan, kita hidupi, bahwa benar-benar dia nyata di dalam kehidupan kita. Mereka pikir dengan bunga karang itu ke dalam anggur asam yang dicelupkan dapat menahan rasa sakit Yesus dan bisa memulihkan keadaan Yesus. Tak satu pun bisa menghalangi sakap ni Tuhan, rencana ni Tuhan. Siapapun dia, apapun yang dimilikinya, dan mungkin menudati sakap ni debata. Kematian Yesus tidak ada satupun bisa menghalanginya. Dia harus menjalani sampai kematian itu terjadi. Luar biasa. Dungi peristiwa di ayat 37 madok marsuara nagogo ma Jesus lostos ma hosana. Marsuara nagogo Jesus ahado isina ima di dogma di Lukas 20 ayat 46. Amang tu bagasan tanganmu ma hupasato dikku. Jadi dung di dog tosma hosana. Amang tu bagasan tanganmu ma hupasahat todikku. Tung gugu suarana. Mengakhiri kehidupan pada saat itu. Ima hamatiani. Marujung ma ngoluni Tuhat tai. Ale ahama musena terjadi ima di ayat 38. Maribak bola dua mahire-hire na di bagasan joroi sian gijang tutoru. Ujui dang sembarangan masuk halak tu bagas nabadei. Holan malim do. Alai
Marhiti hamamate ni Jesus. Namarlapatan nunga di pasada musejol mapardosai dohot debata. Dangadong be na menghalangi melorohi tatu debata. Tanpa harus marhiti padita manangise. Langsung kita makatai dot debata. Ditangi hordo amang inang. Tangyang ta. Pangi duat tai. Dungi terjadi ma di ayat tulpusiai di idaletnan na mangadopi ibana songoni HP parmatena gabridok ma tutudo anak ni debata halakon. Ima pangokuon panidangion ni letnanon kepala pasukan basa di dok ibanai tutudo anak ni debata halakon silangido amang inang makatai silangido na diida ibana manidangi tu ibana jalan nama nerusi sahat tu ate-atena sehingga dang te dengaling-aling beba nama dok tutu do anak ni debata halakon tutu do anak ni debata halakon nak kita pe tanpa ragu sedikit pun kita dalam situasi di dia pehita manang ahape na ta'lami ikod dotok tong makatidakon ibana hita salutna. Dikatakan di dalam Lukas Matius 10 ayat 32, setiap orang yang mengakui aku di depan manusia, aku juga akan mengakuinya di depan Bapakku yang di surga. Onma naikon mian di bagasan ngolutta. Kita harus mengakui dia dimanapun kita berada. Kita tidak pernah gentar. Pemberitaan Injil itu akan tersebar di mana dan kapan saja melalui orang-orang yang percaya. Hamu sudena hita diutus di bata lau paraton barita naudi. Kita lihat di YouTube, masih muda dia sudah berani menyatakan kebenaran dan pertanggungjawaban imannya kepada siapapun dia, berbicara tidak pernah gentar. Karena apa rahasianya? Terus belajar dan belajar dengan firman Tuhan. Lebih banyak dia banyak membaca, semakin banyak membaca, semakin banyak dia tahu, tapi banyak lagi yang belum dia tahu. Hitape amang inang, jangan hanya pendengar, jangan hanya menonton, tetapi kitalah menjadi saksi Kristus selagi kita masih hidup. Dungi naparpudi di ayat 40 termasuk maon songon saksi ni Kristus ima didok manatap-natap dosian nadau deba ina-ina songon si Maria Magdalena, si Maria ni si Jakobus nauposo, akup ni ina ni si Joseph dot si Salome. Perempuan tercatat di Bibel tahun. Hamuna kaina nami.
Hamuna ka perempuan. Benar-benar dituntut berperan. Gabe saksi ni Kristus namate di hau pinor silangi. Begitu cintanya, kasihnya yang luar biasa. Perempuan-perempuan ini dalam Alkitab. Mereka tidak pernah takut, gentar terhadap dunia ini. Mereka tidak berpikir nanti mereka akan bagaimana. Tetapi mereka betul setia mengikuti Yesus sampai kepada kematiannya. Holong Napolin nongsuan dinasida maradopon Yesus. Tungso tartadikon nasida do Yesus di pangalaho namasa naro tu Yesusi. Hamuna kadongan naing nalongan ado naing taputik di bagasan turpukona parjolo. Bohado hita memiliki rasa empati. Empati menaruh perasaan yang sama dengan keadaan situasi di mana Yesus telah mati untuk kita. Empati terharu, mangarimang-rimangi, belgani holong ni debata. Jala empati makorhon hasatiaun mangiton ibana. Ahdo jabarna halak nasatia di panguka pedua ay 10 C di dok se burjuma ho rasi rasa mate dungiloh non kuma tuho tupal hanguluani se burju maho rasi rasa mate dungi lehonok kumatuho tupal hanguluani. Amang inang ini merupakan janji yang luar biasa dan sebagai buktinya kita melakukan perjamuan kudus setelah ibadah ini. Apa artinya? Ahado lapatanna hita madohoti ulon nabadiai. Dada naung disesa dosata. Jalo hamuma, jala pangan ma. Dagi kudoi nanilihon tuhamatian kumokopamu. Ima mangaramoti jala pahotton rohamuna maka porcei ibana asa dihamu hanguluan nasora sudah. Jalo hamuma jala inum hamuma mudar hudoi nanusehun mokop hamu bahen hasesaan ni dosamuna. Ima mangaramoti jala pahotton rohamuna maka porcei ibana asa dihamu hanguluan nasora sudah. Jadi dangadong bedi hita madok dang rade au sonari adong dope uloku abison manang mangelui ngolu siganu pari mai manang adong janji dok dongan tesudati mai tajalo ma perpadanan nabadiai sapala naung tahap porsiai ibana. Di sima terjadi muse perubahan kehidupan kita. Jora mardosa, pate martuhan. Jamu jaga mulut. Unang ramos makatai nasomar parbue
kumodang mahita songon Jesus uduk serep rohana marpanguluyon tarida di pangulaw na ido na rumikot ate manginang danggudang hata ale pambahenan songon Kristus Jesus ibana nang mangalutiruad dihita. Jangan lagi mengatakan apa teladan yang harus kulihat. Yesus Kristus teladan kita. Dang manusiai. Yesus Kristus teladan kita. Satu arah. Satu pintu. Yesus Kristuslah teladan kita. Sehingga kita diubahkan. Rade mahita mamorsan silangi. Manuhuk silangi. Marhite narade tumaun na porsu kita. Menjadi orang Kristen siap menderita. Alai nang tajalo dui. Baga-baga ni debata tuhita. Tidak ada Tuhan yang lain selain Tuhan Yesus memberikan jaminan keampunan dosa. Memberikan jaminan hanguluan dot hasonangan nama noktong dihita. Alani tapa serep marohatta nunga mate ibana alani dosata. Asa malua hita. Tadokma mau liate Tuhan. Alani homa Tuhan. Boi au. Dang mian be didosai. Alai mian ma au dihatam nabadei. Diholong ni rohami Tuhan. Mian ma au disi. Amin. Martang yang maita. Mau liate ma diho Tuhan. Nunga taruli hami dihatam nabadei. Nunga hujalo hami Tuhan. Pasu-pasumi marhite Kristus nong mate di haup pinorsilang. Nunga klimaks pambahenanmu nasok kali patar di ngolunami. Alani suaton may Tuhan turohanami no bagas asa toktong hami maniru pambahenanmu na macay ulii Tuhan. Boy gabe torop halak porsea diho ale Tuhan debata. Pasu-pasu masude amanami inanami akan naposo bulung naro tu ibadah di pukul 10.30. Jala paingot manasida asa parsidohot di ulau nabadia Tuhan. Tada naung disesa dosa nami naung parjabar hami di hanguluan sogot. Ale Tuhan debata lampah herbang matanganmu nabadei mamasu-masu sudir ruas ni huriamon asa margogo nasida salut na Tuhan lau mangutoko monang manasida taluma sibolis taluma hamatiani Tuhan alani denggani basam ale Tuhan debata romaho di tonga-tonga nami radedo hami Tuhan laho mangutoko di botohodo keadaan karuas ni hurian nami Tuhan secara khusus na di bagasan parsahiton tatap nasida jala jama
pamatang nasida buat akasaitna, asa boi iras nasida malum, boi mulau-lau nasida. Di bagasa tikyon mu se Tuhan buah kami tu adopanmu, secara khusus Tuhan keluarga ni naposom, na sedang berduka cita nasida. Imang keluarga ni amang padita pe siahan parningotan siahan inang boru lumban kaul ala nunga jumolo diala po Tuhan natoras nasida si matua ni amang padita namion natoras doli Tuhan di ari natuari Tuhan apuli rohan nasida sudena keluarga na ditadikon na tua-tuai jala hodo na majaga mangaramoti pardalanan ni keluarga ni naposomon. Na naing borat nasida sato kinari Tuhan tu bona pasogit menghadiri pemakaman ni natoras nasida. Secara khusus inang nami borulman kaulon. So di boto ibana topudo alai nunga ditangya kon ibanai bapak na Tuhan uju berobat di rumah sakit jala ima sakapmu mai Tuhan na saut nunga di ujungi ho ngolu ni na tua-tuai porsia dohami di si Tuhan di tanganmu do ngolu nang hamatiani sendiri lani pasatami ma keluarga ni naposomon sai homa na manjolani salutna dengan mardalan acarai Tuhan dot mulak pe naposomon tu inganan namion tu HKBP Kramat Jati di bagasan pangaramotyomu ali Tuhan. Le Tuhan nabasa gudang dope si pangidon nami. Alai di boto hodon di bagasan rohan nami be. Tangihon masude tangyang nami i. Asima roham dihami. Sesa dosa nami. Marite Yesus Kristus Tuhan nami. Upasat hami ma pangidon namion. Amen. Marede mahita huta pasat ma peliata. Oh
tangyakon ma peleata martangiang mahita. Ale debata ama nami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut leon na denggan, dot nasa ulibasa na mauliutus, hupasat hami masyan na nilihon mitu hami plen nami tuho, sejalo may gabe uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparasyak kami pleanon, peti bulhon na rajon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam utada hami godang selan mitu hami. Asalam girgir hami mandok muliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata ama nami na marhabangsa di atas ni saluhut. Nunga pataruh hidahami holong ni roham na godangi. Kumodang doi sian holong ni rohan ya mama dohot inaina di anak konna. Tung naso tartibang do godang dot arga ni silon-leomu di hami. Ay anakmu nasasadai disuruho gabe jolma. Manaon pardangolan isak-isak dot pastap-pastap gabe tarpajal ibana jalatuma tuhamatean humok pami. Moliate marohan nami ala naong sae utang nami jala malua hami sian dosa sian hamatean dot sian gomgoman ni sibolis. Ala ni pujo nami maguarmu nabadiai ala naong dipatupa anakmu pardomuan pardengganan nami tuho. Ale Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni debata naong mamorsan dosa nami dot dosa ni hajol maon moliate marohan nami tuho jala pujon nami maho rodi saliling nilingna seta tak mahuriam na hinokopmu jalan na pinapungumi say pahot madihami hasesani dosa dot dame na pinatupami say paiyas jala parbadiai mahami asa tarbuak ko hami tu Banua Gijang pasorhon hami tu akan abadei saya bunu jala parsilakon majol mana buruki dosa sakap-sakap naroa na dibagasak kami asa unang maridang hami mandapoton ama na di Banua Gijangi hupasat hami madiri nami tuho jala huliok kami rohanami bahen ingananmu ala naong dihokopo hami di homa hami jala ho di hami saya unang luas sami sirang siakko dongani mahami jala saur maho tuhami saya patugu maha porsionami tuho asa hot lakanami rodi ujung ni hamatean saya ramoti ma akar ruasmu nama maritaon holong ni roham dohot dalan nong pinatupami atong manang mangulu manang mate pehami hodo Tuhan nami dohot raja nami saya sima roham ingot mahami dihasangapomi jalaboan hami tuhasonangan na dilabung ni debata. Amen. Ale amanami na di Banua Gijang. Say pinorbadia maguarmu, se romah rajonmu, se saut malomon di roham di banotongaon songona di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu panguncunan balua mahami sian pangago.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Disondakon Tuhan de bata mabuhina tuho. Jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de bata mabuhina tuho. Jala di pasoron madamena tutodim. Segenap parhalado ni huriata tarmobi namar tugas di tikion pasahaton. Selamat hari Jumat Agung ma dihita saluhutna amang inang. Jala pangiduan nami dohot mahita marulona badia na memenuhi syarat. Ima pangiduan nami moliate ma dihita horas. Didutima MPA nami mabay pengumuman. Satokin mahita mangulon ate amang inang moliate. Horas madihita manginang, adorang sutamulai hita marulon nabadia, ta mangulun mahita 10 menit
Hobartu na tinonahon ni Tuhan Yesus tuaka sisianna. Adorang so ditakup ibana. Ulaun na badia ima parningotan tu Tuhan Yesus Kristus. Tada hasesan ni dosa. Doho badan na baru taringot tu hanguluan na surasuda. Atok tapuji matuhata marede mahita. Dameni debata na sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti ate-ate muna, dohot roha muna, marhite-hite Kristus Yesus. Amen, martangiang mahita. Ali Tuhan debata para si roha na sumurung, amanami na di Banua Gijang. Asi roham topok mahami na pungudison. Adora ku pangakamian non parpadanan na badiai. Leho matod di porbadia tuganup hami. Asa ditubuhon hapor siaon na mangulu di hami. Asa po situturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokopami. Pergugoy mahami maswadahod diri nami. Asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon hapor siaon na mangului. Sa itaiti rohanami, asa lamalungok kami tu Banua Gijang. Asa say masihol hami, pay maimahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita akan pinarhamaul ni debata. Ita sakapi nuaeng mangaton perpadanan na badiay. Di baheni ita tibang majumulo manang natau hita marulaon na badia. Asa unang honauhum manangise sian hitaon. Ay holan na uduk roha, jalan na manol soli rohana ala ni pabahenan na nasoture, jalan na manopoti dosana, jalan na porsea di hasesan di dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tau mangaton perpadanan na badiay. Alay akan adohot marulaon na badia, unang be diului sibulis. Unang be didakdati mardosa, tung padaw hamu marohamuna siani, tunggo tapok kamu mahosom dohot lateni roha. Alay paingot-ingot hamu ma Tuhan Yesus Kristus, naong mate jala naong mula mangulu humokop hamu. Asa tau hamu mangaton perpadanan na badiay. Di baheni tatakasi majulo rohat tabi, jala alusi hamu ma suku-sukunon, jong-jong ma huria. Di parhatuturo hamdo halak perdosa hosian hatutubum doho ala ni pangalausim di patik ni debata molo di parhatuturo ham dogma ulu.
namarsa doroham ala dosami, jala dipangi doroham naeng malua ho, nuaeng siad dosam, mulu songoni roham dok maulu. Di parhatutu roham do, naung ro Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluho perdosa. Ibana naung mate doho mulak manguluhu mokopho, mamorsan jalamane sa dosam, mulu songoni di parhatutu roham dok maulu. Ulu doho manggotapos siya roham late ni roha, dohot hosom ni roha. Akuk ni ulu doho mardengga dohot halak na mangarsahiho. Jalan na ulu doho manesa dosa ni dongammu. Songon na pinangido ni roham, sesaon di dewata sudi dosam. Mulu songoni roham dokma ulu. Atong tapauduk bima rohata, jala tatopoti masudi dosata. Ihutuk kamu matang yangon di bagasan rohamu nabi. Ali Tuhan dewata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak perdosa gudang dohami. Ajut-jut hulau si hami patikmu. Tamado hona uhummu hami nuaing doho sugut. Molo balos sonommu tuhami hobbar tu pabahenan nami. Alai alani gudang niasi dohot holong ni roham, dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus, naung nilehommu humokop hami, alani ubanahum hami mangido tuho. Asi maroham di hami, say jalo mahami, say se sama sudi dosa nami, jalale hotor di perbadia tuhami. Asa margugo hami mangalo nasa dusa, doho mangulahon na hobbar tulomo ni roham, saliling di tano oddo pe hami. Amen. Atong hamuak ka na manopoti dosa muna, jala na mauas di asini rohani debata. Say saha matuhamu nahina porsyamuna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Pos marohamuna. Nung asesa saluhut dosamuna. Marhite-hite goarni debata ama. Doho anak, doho toddi porbadia. Amen alia manami na di banua gijang. Saya pinarbadia magwarmu, saya ro maharajaumu, saya sauk malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Leho matuhami sedarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan na merdosa tuhami. Unak kami tugi hotu pangujunan, palua mahami siap pangago. Ay hodo na puna harajaon, dohot hagugun, rodi hasangapon saliling nililing na. Amen. Mareddehita. Kudul maham. Atong tangiho kamu matona ni Tuhan Yesus
lahu padirihon perpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa gusagu borngini wujud tarjehe ibana di dogma mauliate dungi di ponggoli mai di panlehom matuak kasisianna uhut madidok jalo hamuma jala pangamma dagiku doi nanilehon tuhamatean humokop hamu baik kamu masongoni baik parningotamuna dia jala dungsunna sidamangan dibuat ma panginumani didok ma mauliate dungi didok ma tunasida jalo hamuma sude hamu manginum siani ia panginumanon badanai baru maon marhite-hite mudarhu nani usehon humokop hamu baen hasesan nidusa sai baik kamu masongoni baik parningotamuna dia atong romahamu nungaradi sudi ida jaladai hamu madeng gabasani debata marede hita laus Roma 7. Roma
sude dosaku, hai idola kinaonmi, ku puji nasa asimi, alaiku moda olongi.
buki molo puasonoki dina sudah bohali di sudesi taunoni omalo bola buki. Lahu makamulateo dengan bahasa ni dewata paredde mahita. Nomor sia ayat sada. Rimma hita jongjong. Puji-ma Tuhan Dewata ali todiku, jalanasa rohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji-ma Tuhan Dewata ali todiku, jalaunang tunghalupaho dengan nibasana sudena. Ibana domane sadosam sudena, jala ibana pamalum akasahibmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan, jala dileho tuho dengga basa dohot asini roha. Para si roha jala pardengga basa do Tuhan Dewata. Lebat terimas jala para si roha gudang. Dang dibait tuhita nahobar tu dosata. Jala dang dibaloso tuhita nahobar tu hajahatotta. Songon asini rohani ama tuaka anak konnado, asini rohani Tuhan Dewata, diaka nama kabiari ibana. Nung atakas dipatuduho Dewata holong ni rohanai tuhita.
dinamate Kristus humokop hita uju perdosa dope hita. Atong dalam malua mahita nuaeng siar rimasna, dunggabe parpitor hita hinorkon ni mudarnai, dibaheni sai pujion ni pamangaku, dohok rohaku, dohok nasa pabahenaku do Tuhan debata, olat nion rodi saleleng ni lelengna. Amen jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma bohina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata ma bohina tuho, jala di pasaor homma damena tutodim. Amin. Selamat Jumat Agung Madita saluhuna. Mangulum mahita sa tokin barupe tu ulaw na hohom. Pos dorohanami sude hita payhutihut na tinaon ni Tuhan Yesus humokopita di ulaw na hohom sa daryon.